O zorqv yieqv mienh muoz-doic aac, ih ndorm jiez sin daaih baengh orn nyei laengz zingh Tin-Hungh, wuov, bun yie maaih maengc ziangh maaih qiex tauv, bun lungh ndiev maanc mienh ceng Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh nyei cing-nzengc mbuox. Hnangv naaiv ih ndorm haiz wuov, jangx taux Baulo gorngv nyei waac yiem naaiv Ko^lo^si Sou, mbuo Giduc mienh nyei buonc gong mbuo za'gengh qiemx zuqc naaiv deix buo nyungc jauv, biei nyungc jauv mbuo za'gengh yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo za'gengh oix zuqc zanc-zanc zanc jienv yiem mbuo nyei maengc oc. Ih ndorm yaac butv deix allergy daaih, wuov gorngv waac longc mbu'zorng gorngv hnangv. Tov zuiz oc mienh muoz-doic aac. Hnangv naaic nor, wuov mbuo mangc taux Baulo ninh fiev naaiv zeiv fienx yiem Ko^lo^si Sou, ninh kuinx wuov mienh camv oc, taux Ko^lo^si jiu-baang fai taux mbuo sienx Yesu nyei mienh. Hnangv naaiv mbuo daaih doqc mangc gaax, naaiv, wuov naaiv deix Ging-Sou oc, ninh maaih hnangv naaiv Baulo nyei waac ninh hnangv naaiv gorngv. Ninh kuinx nyei waac ninh gorngv, Ko^lo^si Sou da'4 zaang da'2 yiemc mingh taux da'6 yiemc oc mienh muoz-doic aac. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo yaac haih koi daaih caux jienv doqc duqv nyei. Da'2 yiemc ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc zanc-zanc jienh daux gaux, ging jienv hnyouv yaac laengz zingh Tin-Hungh. Yaac oix zuqc tengx yie mbuo daux gaux. Tov Tin-Hungh bun yie mbuo maaih qangx bun yie mbuo zunh gorngv Giduc mbiaangx yaangh nyei sic. Yie ih zanc laaix zoux naaiv nyungc gong zuqc wuonx jienv loh. Oix zuqc tov Tin-Hungh tengx yie haih gorngv naaiv deix mbiaangx yaangh nyei sic hnangv yie horpc zuqc gorngv nor. Da'5 yiemc. Oix zuqc longc cong-mengh caux maiv sienx nyei mienh jiu tong, yaac oix zuqc maiv dungx guangc ziangh hoc. Da'6 yiemc, mienh muoz-doic, meih mbuo oix zuqc gorngv waac kuh muangx yungz mienh, hnangv an nzauv bun ga'naaiv maaih mueiz nor, weic bun meih mbuo hiuv duqv hnangv haaix nor dau duqv horpc dauh dauh mienh naaic nyei waac. Laengz zingh haic mbuo Njoux Ziouv Yesu oc. Hnangv naaiv mbuo hiuv duqv gorngv, Baulo gorngv deix waac za'gengh benx wuov longx haic. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaic mbuo Giduc mienh nyei buonc gong se mbuo oix zuqc za'gengh jienh daux gaux nyei jauv, za'gengh oix zuqc jienh. Mv gunv daan daux gaux hnangv, mbuo yaac jienh maaih ziex nyungc nyei oc. Hnangv naaiv oix dorh mbuo daaih mangc taux da'yietv nyungc, gorngv Baulo gorngv taux meih mbuo oix zuqc zanc-zanc jienh. Ninh gorngv taux jienh joux waac se maaih mbuo oix zuqc zoux nyei buonc se maaih haaix nyungc. Jienh se da'yietv, oix zuqc daux gaux oc. Hnangv naaiv bun mbuo Giduc mienh mbuo zipv hiuv gorngv mbuo daux gaux nyei ziangh hoc naaic, mbuo maiv zeiz gorngv nqoi nzuih daux gaux weic mbuo nyei hmuangv doic fai weic mbuo ganh duqv longx. Mv baac da'yietv nyungc naaic mbuo daux gaux naaic mbuo za'gengh oix zuqc daux gaux bun mienh taaih Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh oc. Weic zuqc Yesu naaic ninh njaaux ninh nyei sai-gorx mbuo daux gaux. Se gorngv meih mbuo haih doqc, oix doqc nor, meih mbuo doqc wuov yiem Lugaa Sou 11 zaang, yiem da'2 yiemc naaic mingh, wuov da'1 mingh taux da'6 yiemc nyei dorngx, da'5 yiemc, da'6 yiemc nyei dorngx. Hnangv naaiv Yesu ninh wuov njaaux ninh nyei sai-gorx mbuo daux gaux da'yietv nyungc ninh gorngv, Zaangc Diex, tov bun mienh taaih meih nyei cing-nzengc mbuox. Naaiv ninh njaaux ninh sai-gorx mbuo. Hnangv naaiv mbuo daux gaux nyei waac, mbuo oix zuqc gorngv nyei waac da'yietv joux se mbuo daux gaux cuotv nzuih, mbuo oix zuqc mbuox mienh, mbuox Tin-Hungh gorngv, tov bun lungh ndiev maanc mienh taaih meih nyei cing-nzengc mbuox. Hnangv naaic gorngv taux taaih mv joux waac naaiv, mbuo ganh yaac benx ndaam mengh sienx Yesu. Se gorngv mbuo maiv taaih Yesu, mbuo maiv taaih Zaangc Diex. Mbuo taaih Yesu, mbuo daux gaux nyei waac mbuo taaih Yesu, mbuo yaac taaih Zaangc Diex. Hnangv naaic mbuo nyei gong-buonc, se gorngv mbuo nyei maengc naaic mbuo taaih Yesu, maiv sienx nyei mienh buatc mbuo ndau wuov nyei zoux nyei sic, gorngv nyei waac, mbuo yaac za'gengh taaih Tin-Hungh liuz mbuo zoux kuv sic oc. Hnangv naaiv ninh gorngv, tov bun meih zoux Ziouv gunv mienh nyei ziangh hnoi-nyieqc taux fai ziangh hoc taux oc, hnoi taux. Tov bun meih zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux. Hnangv naaiv bun mbuo yietc zungv sienx nyei mienh, mbuo daux gaux tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh bun ninh ganh nyei njang ziux bieqc taux hmuangx, fai bun ninh nyei njang yiem mbuo Giduc mienh haih ziux cuotv taux maiv sienx nyei mienh, bun ninh mbuo maiv sienx nyei mienh duqv Ziouv gunv ninh mbuo nyei hnoi taux oc. Hnangv naaic mbuo yaac, ninh yaac aengx njaaux taux gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo gorngv, da'faam joux, tov guangc yie mbuo zoux nyei zuiz. Hnangv naaic mbuo hnoi-hnoi zoux nyei zuiz, mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, zoux dorngc gorx-youz naaic, mbuo maiv cing-nzengc nor, mbuo maiv haih caux Ziouv Tin-Hungh daux gaux, maiv haih caux Ziouv Tin-Hungh jiu tong. Liuz hnangv naaic dongh mbuo tov ninh guangc mbuo nyei zuiz, dongh wuov haaix dauh zoux dorngc mbuo nyei, mbuo yaac haih guangc ninh mbuo nyei zuiz. Liuz mbuo cingx daaih haih duqv ndau wuov nyei caux mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh jiu tong. Mbuo nyei daux gaux nyei waac, mbuo tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh bun mbuo maiv dungx buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, dongh mbuo yiem naaiv baamh gen nyei hnoi, mbuo maiv hiuv duqv mbuo yiem taux haaix zanc. Hnangv naaic mbuo za'gengh oix zuqc jienh, zanc-zanc oix zuqc jienh, zanc-zanc oix zuqc jienh daux gaux. Liuz ninh gorngv oix zuqc zanc-zanc jienh hnangv nor, ging jienv hnyouv. Ging hnyouv se maaih ziex nyungc, mienh muoz-doic aac. Se gorngv mbuo haaix zanc yaac ging jienv hnyouv daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh, ging hnyouv, mbuo ging jienv hnyouv da'yietv, ninh gorngv ging hnyouv daux gaux oc. Mbuo za'gengh oix zuqc jienh daux gaux. Liuz da'nyeic nyungc, ninh gorngv oix zuqc ging jienv hnyouv daux gaux. Hnangv naaic mbuo daux gaux, mbuo ging jienv hnyouv, mbuo maiv dingh liouh nyei daux gaux naaiv, mbuo haih hingh jiex Saadaan, mienv nyei hungh. Weic zuqc se gorngv mbuo mv hnangv nor daux gaux, tov Singx Lingh daaih dorh mbuo nyei ziangh maengc, dorh mbuo nor, mienh muoz-doic, hiuv nyei fai? Saadaan ninh oix lorz qangx daaih baeng mbuo, zorqv mbuo ndortv, ciev mbuo ndortv. Hnangv naaic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv za'gengh hlo haic. Hnangv naaic bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo oix duqv hingh, haih ging duqv hingh, ging jienv hnyouv se mbuo zuqc daux gaux jouh Zaangc Diex. Hnangv naaic mbuo ging jienv hnyouv nyei jauv naaic, mv zeiz daan ging hnyouv weic Saadaan hnangv. Mv zeiz daan ging jienv hnyouv daux gaux hnangv, mv baac mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv doqc Ging-Sou ndorm muonz. Mbuo za'gengh oix zuqc doqc Ging-Sou ndorm muonz, bun mbuo za'gengh maiv dingh liouh nyei doqc Ging-Sou daux gaux, maiv dingh liouh nyei doqc Ging-Sou daux gaux. Hnangv naaic bun mbuo nyei lingh wuonh naaic haih hlo yiem Tin-Hungh, bun mbuo sienx nyei jauv naaic haih maaih mueix, bun mbuo hnamv nyei jauv naaic haih hnamv daaih doix dongh wuov Tin-Hungh oix nyei jauv oc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic, naaiv se mbuo Giduc mienh nyei buonc gong, mbuo hnoi-hnoi qiemx zuqc zoux, ndorm muonz qiemx zuqc zoux nyei. Liuz da'faam joux, hnangv naaic mbuo daux gaux, mbuo za'gengh haaix zanc hnoi-hnoi muonz-muonz, lungh muonz mbuo bueix njormh fai lungh ndorm jiez sin daaih mbuo yaac laengz zingh. Liuz hnangv naaic mbuo daux gaux nyei jauv, da'yietv mbuo daux gaux maiv daan ndau wuov nyei tengx ndau wuov mbuo ganh bun ndau wuov nyei Tin-Hungh duqv taaih hnangv, mv baac mbuo daux gaux ging jienv hnyouv weic ndau wuov nyei zunh doz mienh, weic haengh douh, weic mbuo nyei fin-saeng, weic mbuo nyei ndau wuov nyei Giduc mienh, mbuo lomh nzoih sienx Yesu nyei mienh, bun mbuo lomh nzoih dongh diuc hnyouv nyei, za'gengh jienh nyei daux gaux. Hnangv naaiv bun mbuo daux gaux setv mueiz nyei ziangh hoc mbuo za'gengh hnoi-hnoi zanc-zanc naaic mbuo za'gengh zuqc laengz zingh weic nyungc-nyungc. Mienh muoz-doic, maaih ziangh hoc naaic mbuo daux gaux naaic mbuo gengh maiv oix laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo kungx guaix Tin-Hungh. Maaih qangx, mv zeiz gorngv Tin-Hungh dorh mbuo mingh zoux dorngc, mbuo ganh mingh zoux dorngc, mbuo yaac haih guaix Tin-Hungh. Mbuo maiv laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo duqv longx nyei ziangh hoc mbuo la'kuqv hnangv norqc meix nor, duqv nyanc beuv liuz pingv faaux mba'dauh piqv piqv nyei mingh mi'aqv. Naaiv maiv zeiz Tin-Hungh nyei eix. Hnangv naaic Baulo ninh cingx daaih gorngv, mbuo za'gengh oix zuqc jienh daux gaux, yaac ging jienv hnyouv, yaac oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic nyungc-nyungc. Yiem Te^saa^lo^ni^gaa Sou, yiem maanc sic mbuo za'gengh oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv mbuo Giduc mienh, mbuo za'gengh horpc zuqc ndorm muonz nyei buonc gong, mbuo za'gengh oix zuqc maaih naaiv deix oc. Hnangv naaic, ndau wuov nyungc zeiv Baulo mbuo daux gaux nyei jauv daaih yiem naaiv Ko^lo^si Sou, mbuo mangc taux Baulo mbuo daux gaux nyei jauv. Yiem Ko^lo^si Sou da'1 zaang da'3 yiemc wuov, Baulo nyei waac, ninh daux gaux nyei waac hnangv naaiv nor gorngv, Yie mbuo haaix zanc tengx meih mbuo daux gaux. Naaiv Baulo mbuo daux gaux nyei jauv, ninh dongh ninh yiem jienv loh nyei ziangh hoc, ninh daux gaux nyei jauv fai ninh yiem ga'nyiec nyei ziangh hoc, ninh daux gaux nyei jauv maiv zeiz weic ninh ganh, mv baac weic ninh oix taaih Tin-Hungh, ninh oix zoux weic Tin-Hungh. Liuz ninh oix bun mbuo yietc zungv sienx nyei mienh lomh nzoih horpc fim dongh eix dongh diuc hnyouv nyei, buatc taux Tin-Hungh nyei eix, buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv, liuz laanh daux gaux weic laanh. Naaiv Baulo nyei nyungc zeiv, ninh daux gaux. Ninh aengx gorngv jienv mingh, ninh gorngv, Yie mbuo zanc-zanc laengz zingh mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die, Tin-Hungh. Hnangv naaiv bun mbuo nyei maengc, mbuo hnoi-hnoi mbuo za'gengh oix zuqc daux gaux laengz zingh mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die, Tin-Hungh, weic zuqc ninh zeix maanc muotc. Maiv gunv zeix maanc muotc cuotv daaih ninh aengx zeix mbuo baamh mienh. Maiv gunv hnangv naaic, mbuo baamh mienh se maiv muangx waac, aengx zuqc baamz zuiz. Hnangv naaic Yesu daaih njoux mbuo, duqv biaux ndutv yiem zuiz, duqv biaux ndutv yiem mietv cuotv daaih, mbuo za'gengh oix zuqc ging jienv hnyouv, mienh muoz-doic aac. Mbuo maiv zeiz sienx daaih liuz mbuo zuqc wuov yiem hnangv, mv baac mbuo za'gengh oix zuqc hnangv Baulo, hnangv Yesu njaaux mbuo nor. Mbuo mangc taux Yesu ganh yaac zoux Tin-Hungh, mv baac ninh njiec naaiv baamh gen daaih nyei ziangh hoc ninh zoux nyei nyungc-nyungc, ninh maiv zeiz ei ninh ganh nyei eix, ninh ei Zaangc Diex nyei eix. Nyungc-nyungc ninh oix zuqc daux gaux tov Zaangc Diex bun ninh buatc gorngv ninh horpc zuqc hnangv haaix nor zoux. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv Baulo nyei waac, ninh taaih Tin-Hungh, ninh ceng Tin-Hungh. Maiv gunv ninh zuqc wuonx jienv loh, ninh yaac maiv dingh liouh nyei zoux kuv sic, ninh maiv dingh liouh nyei tengx Giduc mienh daux gaux, sienx Yesu benx yietc biauv mienh nyei mienh daux gaux, ninh yaac zanc-zanc oix laengz zingh Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, naaiv mbuo yaac horpc zuqc zoux nyei. Hnangv naaic da'faam yiemc, Baulo yaac aengx gorngv, heuc mbuo daux gaux nyei jauv naaic, mbuo yaac oix zuqc ndau wuov nyei tengx ndau wuov ninh mbuo daux gaux. Da'faam yiemc ninh gorngv, yaac oix zuqc tengx yie mbuo daux gaux, weic zuqc Yesu Giduc duqv genv ninh mbuo daaih zoux ndau wuov nyei douc waac mienh fai sai-gorx fai. Hnangv naaiv mbuo ih zanc mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo maaih buonc, mbuo yaac oix zuqc daux gaux weic mbuo nyei ndau wuov fin-saeng yiem mbuo nyei buonv-deic jiu-baang. Oix zuqc daux gaux weic mbuo nyei haengh douh dongh wuov cuotv mingh zunh kuv fienx nyei mienh, bun ninh mbuo haih maaih cong-mengh, bun ninh mbuo maaih qaqv, maaih sienx fim, bun ninh mbuo gorngv nyei waac haih mbiaangx yaangh cuotv daaih. Hnangv naaic Baulo mbuo yaac qiemx zuqc daux gaux. Ih zanc mbuo nyei fin-saeng fai mbuo nyei zunh doz mienh fai mbuo Giduc mienh, mbuo laanh horpc zuqc daux gaux weic laanh, dengv taux mbuo nyei haengh douh fai dengv taux mbuo nyei ndau wuov fin-saeng. Se gorngv mbuo daux gaux weic mbuo nyei fin-saeng zunh doz mienh, fin-saeng maaih qaqv, maaih ndau wuov Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, goux jienv ninh mbuo buonv-sin wangc siangx nyei, ninh mbuo yaac haih mbenc duqv Ging-Sou longx nyei, mengh baeqc nyei daaih zunh bun mbuo ndau wuov jiu-baang mienh muoz yietc zungv duqv zipv Ziouv nyei kuv waac daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh ziangh maengc, mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo mv daux gaux weic mbuo nyei fin-saeng, mv daux gaux weic mbuo nyei haengh douh, ninh mbuo zoux nyei gong za'gengh mau haic. Ninh mbuo yaac qiemx zuqc daux gaux, tov Tin-Hungh tengx ninh mbuo nyei. Liuz mbuo ganh yaac hnoi-hnoi oix zuqc qiemx zuqc ndau wuov Singx Lingh dorh mbuo. Mbuo yaac oix zuqc qiemx zuqc Singx Lingh bouh mbuo, dorh jienv mbuo haih sienx duqv taux daauh. Mienh muoz-doic aac, mbuo mv zeiz sienx gau taux ndaamv-jauv hnangv, mbuo zuqc ndau wuov Saadaan zorqv mbuo. Naaiv mv zeiz Tin-Hungh nyei eix oc. Hnangv naaic Baulo ninh gorngv, daux gaux bun ninh mbuo, tov Tin-Hungh bun yie mbuo maaih qangx bun yie mbuo, tov Tin-Hungh bun yie mbuo maaih qangx bun yie mbuo zunh gorngv Giduc mbiaangx yaangh nyei sic. Hnangv naaic mienh muoz-doic aac, gorngv taux haengh douh nyei jauv fai fin-saeng, mbuo mangc taux se gorngv haaix norm jiu-baang naaic, naaiv se mbuo mv zuqc ndau wuov dorh mingh beiv ndongc haaix jangv, mbuo beiv taux mbuo ganh buonv-deic jiu-baang yietc norm jiu-baang. Se gorngv mbuo jiu-baang naaic dauh dauh maaih sienx fim, dauh dauh jienh daux gaux, dauh dauh oix jiu tong caux Tin-Hungh, dauh dauh oix ndau wuov doqc Ging-Sou, mbuo lomh nzoih daux gaux dengv taux mbuo nyei ndau wuov nyei fin-saeng. Wuov norm jiu-baang nyei fin-saeng maaih qaqv, wuov norm jiu-baang nyei lingh wuonh yaac henv, wuov norm jiu-baang yaac haih maaih mienh sienx tim jienv bieqc. Mbuo mangc taux zinh ndaangc Bide mbuo yietc zungv sienx Yesu nyei mienh yiem Gong-Zoh sou wuov, ninh mbuo daux gaux duqv zipv Singx Lingh daaih nyei ziangh hoc, ninh mbuo cuotv mingh ndau wuov nyei juangc jienv daux gaux, cuotv mingh zunh kuv fienx nyei ziangh hoc, ninh mbuo za'gengh duqv mienh camv haic daaih tim bieqc ninh mbuo nyei guanh sienx Yesu. Weic zuqc mbuo daux gaux nyei jauv naaiv za'gengh maaih qaqv, maaih lingc, maaih hatc maaz haic. Tin-Hungh bun mbuo maaih mv deix. Se gorngv mbuo mv daux gaux tov Tin-Hungh, mbuo zuqc wuov yiem, Tin-Hungh yaac mv oix tengx mbuo lorqc, mienh muoz-doic. Weic zuqc Tin-Hungh buatc mbuo maaih ceng-hlo nyei hnyouv, buatc mbuo maaih ngaengc ninh nyei jauv. Hnangv naaic mbuo ganh oix zuqc nyiemc ganh zoux faix, mbuo gengh oix zuqc ndau wuov nyei daux gaux. Mbuo daux gaux weic mbuo nyei fin-saeng, bun ninh ndau wuov zunh nyei Ging-Sou nyei waac, bun ninh haih porv duqv mengh, haih njaaux duqv mengh baeqc, bun mbuo ndau wuov laanh daux gaux weic laanh, bun mbuo sienx nyei mienh mbuo haih zipv duqv Tin-Hungh nyei waac daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh ziangh maengc, bun mbuo hnoi-hnoi haih hlo jienv faaux, bun fin-saeng nyei doz, bun ninh zunh nyei ndau wuov doz haih maaih ndie. Se gorngv mbuo mv daux gaux tengx mbuo nyei fin-saeng, fin-saeng zunh nyei doz mbuo buatc hnangv jangx mv maaih qaqv, mv maaih ndie nor. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac jouh joux benx zien nyei waac. Mv baac se gorngv mbuo maiv tengx mbuo fin-saeng daux gaux, mbuo maiv laanh dengv taux laanh daux gaux, mbuo yietc zungv mau. Mbuo yaac maiv haih zipv mv duqv Tin-Hungh nyei waac daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh, mienh muoz-doic aac. Maaih ziex norm jiu-baang za'gengh korv-lienh haic, weic zuqc maaih ceng-hlo nyei jauv, maaih maux nyei jauv, maaih nzaeng zoux hlo nyei jauv, mv baac dongh wuov cong-mengh maiv maaih nyei. Naaiv deix zuqc ndortv, zuqc sueih, zuqc baamh gen zorqv, zuqc ndau Saadaan zorqv. Korv-lienh haic oc, mienh muoz-doic aac. Baulo ninh aengx gorngv jienv njiec, ninh gorngv, Yie ih zanc laaix zoux naaiv nyungc gong zuqc wuonx jienv loh. Naaiv norm ziangh hoc Baulo fiev naaiv deix kuinx nyei waac ninh yiem jienv loh aqv, mienh muoz-doic. Hnangv naaic mbuo nyei maengc mbuo maiv gunv ndortv zuqc haaix norm qangx, maiv gunv ndortv zuqc haaix norm ziangh hoc, mbuo maiv haih bungx ndortv. Daux gaux nyei waac maiv haih bungx ndortv caux Tin-Hungh jiu tong. Mbuo maiv haih bungx ndortv Tin-Hungh nyei kuv fienx gong. Mbuo haih zoux nyungc-nyungc. Baulo maiv gunv ninh zuqc yiem ga'nyiec, zuqc ziex nyungc, zuqc ndau wuov nyei mienh mborqv, zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienh mangc piex. Maiv gunv ninh, baamh mienh aengx zorqv ninh mingh wuonx jienv loh, ndimc ndau wuov limc la'haaix kaux nzoih ninh, ninh yaac maiv bungx ndortv Tin-Hungh nyei en. Ninh zieqv duqv Tin-Hungh nyei en bun ninh naaic gauh longx jiex nyungc-nyungc yiem naaiv lungh ndiev. Hnangv naaic ninh cingx daaih yiem jienv loh, ninh yaac aengx maaih hnyouv guaax taux mbuo sienx nyei mienh. Ninh cingx daaih aengx jaa waac, ninh gorngv maiv gunv ninh ih zanc ninh yiem jienv loh, mv baac ninh deix jauv ninh daaih zoux jienv nyei. Ninh daux gaux, ninh ndau wuov weic mbuo sienx nyei mienh. Ninh oix daux gaux bun zoux gong nyei mienh maaih qaqv, bun jiu-baang haih hiaangx, bun jiu-baang haih henv. Hnangv naaic, se gorngv mbuo dangh baav, mbuo zuqc ging-borqc nyei ziangh hoc, mbuo maiv dungx ndortv hnyouv, maiv dungx namx hnyouv. Mbuo za'gengh ndau wuov nyei oix zuqc mbuox mienh tengx jienv mbuo daux gaux. Nyungc zeiv, mbuo Yesu nyei mienh maaih ziangh hoc mbuo haiz nyaiv haic. Nyaiv maiv gorngv cuotv Yesu nyei mengh. Nyaiv maiv ndaam Yesu nyei mengh yiem domh zuangx zaamc. Hnangv naaic bun mbuo nyei ziangh maengc mbuo za'gengh oix zuqc hnangv Baulo za'gengh biux mengh cuotv daaih, mbuo za'gengh benx sienx Yesu nyei mienh. Mbuo za'gengh oix zuqc maaih kuv nyungc zeiv. Maaih ziangh hoc, mienh muoz-doic aac, mbuo gengh maiv oix gorngv taux Yesu nyei mbuox yiem mbuo nyei maengc. Naaiv mv zeiz Tin-Hungh nyei eix oc. Ziouv Tin-Hungh bun Yesu daaih zuoqc mbuo nzuonx daaih. Ninh mv oix mbuo zuov qopv jienv buoz yiem hnangv, bun mbuo za'gengh oix zuqc jorm hnyouv nyei laanh daux gaux weic laanh. Hnangv naaic Baulo cingx daaih mbuox Ko^lo^si jiu-baang gorngv oix zuqc weic ninh daux gaux, oix zuqc weic ninh daux gaux oc. Ninh gorngv da'feix yiemc, ninh gorngv, Oix zuqc tov Tin-Hungh tengx yie haih gorngv mengh naaiv deix mbiaangx yaangh nyei sic hnangv yie horpc zuqc gorngv nor. Mienh muoz-doic aac, bun mbuo maiv gunv mbuo ganh sienx nyei mienh caux sienx nyei mienh, mbuo buangh doic nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc za'gengh caux jienv doic naaic mbuo maiv dungx nangc gorngv cuotv ga'nyiec nyei jauv maaih qangx. Se gorngv mbuo haiz Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo haih maaih qangx daaih gorngv taux Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx laanh nyei jauv, liuz bun mbuo haih laanh orn hnyouv laanh, liuz bun mbuo haiz maaih Singx Lingh dorh mbuo, mbuo haih juangc jienv laanh daux gaux weic laanh. Naaiv za'gengh benx longx haic. Liuz bun mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux, hnangv Baulo gorngv, ndau wuov tov Tin-Hungh tengx ninh, dongh ninh horpc zuqc gorngv nyei. Hnangv naaic mbuo yaac oix daux gaux weic mbuo nyei fin-saeng. Maiv gunv haaix norm jiu-baang, mbuo yietc zungv dengv jienv daux gaux weic mbuo nyei fin-saeng, dongh ninh mbuo mbenc nyei Ging-Sou haaix joux waac horpc zuqc gorngv nyei, ninh mbuo za'gengh oix zuqc gorngv cuotv daaih. Maaih ziex nzunc, yie ganh nyei m'normh haiz jienv zunh doz nyei mienh, ninh mbuo mbenc nyei Ging-Sou, Ging-Sou ninh mbuo heuc mbuo koi haaix, mbuo lomh nzoih koi daaih. Doqc jienv mingh taux wuov, aav dangh ninh mbuo zunh jienv mingh taux wuov, gorngv taux zuiz nyei jauv, gorngv taux fongc horc nyei jauv, gorngv taux hienx auv hienx nqox nyei jauv. Liuz nor ninh mbuo gorngv, aav dangh yie daaih daaux nqaang daaih gorngv naaiv. Liuz ninh mbuo za'naaic gamh nziex mv gorngv aqv. Weic zuqc mbuo maiv daux gaux weic mbuo nyei fin-saeng, weic zuqc mbuo maiv daux gaux weic mbuo nyei gong-mienh, liuz bun mbuo nyei fin-saeng naaic ninh haiz gamh nziex gorngv taux naaiv deix jauv, m'nziex jiu-baang haih lunc fai? Mv fai ninh ganh nyei hnyouv maaih jienv nyungc fiem-fingx fai? Ninh maiv oix gorngv fai? Mbuo mv hiuv duqv, mv baac mbuo za'gengh oix zuqc dengv jienv mbuo daux gaux nyei jauv. Za'gengh oix zuqc zanc-zanc jienh daux gaux, ging jienv hnyouv, yaac laengz zingh Tin-Hungh hnoi-hnoi dongh mbuo corc maaih maengc nyei oc. Hnangv naaic bun mbuo nyei daux gaux, bun mbuo nyei fin-saeng zunh nyei doz bun ninh za'gengh maiv dungx wingc. Za'gengh oix zuqc longx-longx nyei zunh ei Ging-Sou nyei waac. Ninh horpc zuqc gorngv haaix ninh za'gengh oix zuqc gorngv, maiv zeiz gorngv ninh wingc Ging-Sou. Naaiv maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Hnangv naaic, da'nyeic nyungc, mbuo Giduc mienh oix zuqc zoux nyei buonc gong se Giduc mienh mbuo oix zuqc guai. Weic haaix nyungc mbuo oix zuqc guai? Mbuo jangx duqv Yesu fungx ninh nyei sai-gorx cuotv mingh. Ninh gorngv meih mbuo oix zuqc guai hnangv naang, suonc hnangv baeqc gopv. Hnangv naaic Baulo ninh yaac aengx gorngv taux yiem naaiv ndau wuov nyei da'hmz yiemc, Baulo aengx gorngv taux nyei waac, ninh kuinx taux mbuo yietc zungv sienx nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh jiu tong nyei jauv. Ninh gorngv, oix zuqc longc cong-mengh caux maiv sienx nyei mienh jiu tong. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo caux maiv sienx nyei mienh jiu tong naaiv mbuo za'gengh oix zuqc guai nyei, mbuo za'gengh oix zuqc longc cong-mengh nyei. Maaih qangx naaic, ndau wuov mbuo haiz hiuv duqv diqv dien Ging-Sou fai mbuo hiuv duqv diqv dien eix leiz hnangv fai, mbuo mingh caux maiv sienx nyei mienh gorngv mbuo hnamv oix caux ninh mbuo jiu tong. Aav dangh ninh mbuo naaic daaih nyei waac naaic za'gengh aqc haic bun mbuo oc mienh muoz-doic. Hnangv naaic mbuo za'gengh oix zuqc longc cong-mengh, caux maiv sienx nyei mienh jiu tong. Mbuo mangc gaax hnangv haaix nor caux ninh mbuo jiu tong, mbuo za'gengh oix zuqc longc suonc hnyouv. Jiu tong mbuo maiv dungx caux ninh mbuo nzaeng taux buoqc zaangc nyei jauv, weic zuqc ninh mbuo sienx mienv, mbuo sienx Tin-Hungh. Mienv caux Tin-Hungh naaic ninh maiv maaih jiu tong nyei jauv. Hnangv naaic mbuo caux ninh mbuo yietv jiu tong, mbuo haih mingh gorngv, se gorngv haiz ninh mbuo caux mbuo nzaeng nor, cin ninh aqv, mbuo mv nzaeng aqv, mbuo dingh njiec aqv. Hnangv naaic mbuo yaac haih gorngv nyei se ndau wuov mbuo zunh Yesu nyei jauv-louc bun ninh mbuo muangx hnangv. Se gorngv ninh mbuo oix zipv, mbuo yaac zipv, ninh mbuo yaac zipv mbuo nyei waac, se zipv Tin-Hungh nyei waac. Liuz mbuo mangc sic samx sic. Se gorngv ninh mbuo maiv oix zipv mbuo gorngv taux Yesu nyei jauv-louc, liuz mbuo maiv dungx aengx gorngv mingh ndaauv, weic zuqc mbuo mingh liuz dieh hnoi ganh maaih ganh dauh aengx mingh nyei, mbuo mv dungx bun ninh mbuo guon zuqc gaengh. Zinh ndaangc jiex daaih nyei ziangh hoc, yie mbuo maaih m'jangc dorn guanh cuotv mingh zunh jiex kuv fienx yiem naaiv laangz. Mingh taux naaic haaix dauh yaac mv oix gorngv. Mbuo jiez gorn daaih gorngv nor, yietv gorngv taux mienh oix muangx jienv mingh, liuz maaih deix ninh mbuo biu bieqc daaih, ninh mbuo ziouc gorngv, Meih mbuo caux yie mbuo sienx Tin-Hungh maah! Mv sienx Tin-Hungh ndortv deic nyuoqc aqv. Mv joux waac naaiv mbuo maiv dungx gaengh gorngv. Ninh mbuo zungv daaih nzauh jienv ninh mbuo ndortv deic nyuoqc nyei jauv. Mbuo zinh ndaangc maiv sienx nyei ziangh hoc mbuo daaih hiuv duqv gorngv mbuo hungx jienv naaic mingh. Hnangv naaic, haaix dauh oix gorngv taux mv deix nor, za'gengh ndau wuov nyei, mbuo haih mun hnyouv haic. Mbuo haih mun hnyouv haic, weic zuqc ninh mbuo maiv hiuv duqv Zaangc Diex caux Yesu, ninh mbuo yaac maiv mengh baeqc. Hnangv naaiv mbuo gorngv nyei, se gorngv ninh mbuo oix zipv mbuo gorngv nyei waac, mbuo manc-manc porv mengh longc suonc hnyouv dorh leiz nyei porv mengh taux Yesu nyei jauv-louc bun ninh mbuo muangx oc. Hnangv naaic Baulo yaac gorngv heuc mbuo yaac maiv dungx guangc ziangh hoc. Se gorngv mbuo haih caux ninh mbuo gorngv mv mengh baeqc, ninh mbuo caux mbuo nzaeng jienv mingh, buatc ninh mbuo maiv oix caux mbuo jiu tong nyei ziangh hoc, mbuo maiv dungx caux ninh mbuo gorngv mingh aqv. Zoux bun ninh mbuo youx, dieh hnoi ganh dauh dongh wuov ninh mbuo yaac oix mingh zunh kuv fienx nyei mienh, mingh buangh ninh mbuo nyei ziangh hoc, ninh mbuo yaac mv oix koi gaengh zipv. Mv baac mbuo yiem ndau jauv zaangc yaac fih hnangv nyei. Aav dangh mbuo ndau wuov nyei guangc ziangh hoc caux ninh mbuo, bun ninh mbuo mangc piex mbuo, mienh muoz-doic. Hnangv naaic mbuo za'gengh oix zuqc ndau wuov nyei mengh baeqc oc. Baulo ninh gorngv taux mbuox mbuo, hnangv naaic da'faam nyungc bun mbuo Giduc mienh nyei buonc gong mbuo oix zuqc zoux se oix zuqc maaih nyungc zeiv bun mienh zuotc. Mbuo Giduc mienh nyei buonc gong mbuo za'gengh oix zuqc maaih nyungc zeiv longx nyei bun mienh zuotc, bun mienh buatc taux mbuo sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo nyei nyungc zeiv naaic. Maiv daan mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux, mv baac dongh mbuo gorngv nyei waac, zoux nyei sic naaic, bun mbuo naaic oix zuqc ganh nyungc caux ganh dauh mingh nyungc. Mbuo maiv haih caux dongh wuov maiv sienx nyei mienh naaic fih hnangv, mienh muoz-doic. Hnangv naaic, da'faam nyungc, mbuo Giduc mienh nyei buonc gong se oix zuqc maaih nyungc zeiv bun mienh zuotc. Naaiv Baulo gorngv nyei waac yiem ndau wuov nyei da'luoqc yiemc wuov oc. Ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc gorngv waac kuh muangx yungz mienh. Mienh muoz-doic aac, dongh ih zanc mv joux waac naaiv Baulo gorngv naaiv, yie za'gengh zinh ndaangc yie ganh yie yaac hnangv gorngv nor yie yaac maiv haih, dongh yie coqv zipv Tin-Hungh daaih daauh hnyangx naaic yie gengh maiv gaengh haih dorh yie nyei buonv-sin. Maaih ziex nzunc naaic yie gorngv nyei waac haiz mv puix yietc deix. Mv baac jiex daaih naaiv maaih ziex dauh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh za'gengh gorngv waac naaic maaih deix naaic aengx gauh laih hopv. Gorngv waac daaih aengx gauh cou jiex dongh wuov maiv sienx nyei mienh. Mienh muoz-doic, naaiv mbuo za'gengh gorngv waac naaic mbuo za'gengh gorngv benx kuv waac, gorngv orn hnyouv nyei waac hnangv. Mbuo maiv haih gorngv daaih ziqc zuiz Tin-Hungh. Mbuo maiv haih gorngv daaih muangh zuqc Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei njang-laangc. Hnangv naaiv mbuo sienx nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh mbuo jiu tong, mbuo za'gengh oix zuqc guai nyei, oix zuqc maaih kuv nyungc zeiv nyei. Gorngv waac mbuo yaac maiv haih gorngv taux waac-laaix hopv. Gorngv waac mbuo yaac maiv haih kuanv tien nyei jauv. Maaih ziex nzunc yie ganh haiz, yie ganh nyei m'zing buatc, mbuo Giduc mienh lomh nzoih camv nyei aengx caux jienv maiv sienx nyei mienh camv nyei juangc jienv nyei ziangh hoc, jiu tong nyei ziangh hoc nanv jienv la'mbie gorngc zong jienv mingh dangh aav dangh ninh mbuo kuanv tien, aav dangh ninh mbuo gorngv waac-zanc la'haic, gorngv waac-waaic la'haic. Weic zuqc naaiv hitv naaic ninh mbuo yietc zungv bieqc diuh gorngc nzengc mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv Baulo ninh cingx daaih gorngv heuc mbuo sienx nyei mienh mbuo gorngv waac naaic za'gengh oix zuqc gorngv kuh muangx nyei waac yungz mienh, bun mienh buatc mbuo gorngv nyei waac, bun ninh mbuo zipv mingh naaic, ei, ninh mbuo sienx Tin-Hungh naaic za'gengh haiz ninh mbuo gorngv nyei waac naaic haiz orn duqv mbuo nyei hnyouv haic niaa. Ninh mbuo gorngv nyei waac naaic za'gengh haih tengx duqv mbuo haic niaa. Ninh mbuo gorngv nyei waac naaic za'gengh haiz benx kuv waac niaa. Mienh muoz-doic aac, naaiv mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo zuqc zuqc benx Yesu nyei kuv fienx, benx Yesu nyei zorng-zengx mienh. Mienh muoz-doic, mbuo maiv haih caux ninh mbuo fih hnangv. Mba'hnoi yie maaih dauh doic duqv naaiv aav lamh deix 30 hnyangx, lorz buatc doic yiem naaiv Facebook daaih. Ninh, wuov, yie heuc mingh gorngv mv duqv buangh ninh, nqa'haav ninh heuc daaih caux yie gorngv faaux buo joux waac. Ninh gorngv, Ei, dorn aac, ih zanc meih gorngv nyei waac za'gengh haiz kungx gorngv kuv waac, benx gorngv benx ndie nyei waac. Mienh muoz-doic aac, yie mv hiuv duqv ninh hnangv haaix nor buatc yie, mv hiuv duqv ninh hnangv haaix nor hnamv yie. Zinh ndaangc naaic yie mbuo juangc jienv hnaangx-caeng nyanc jiex, juangc jienv dorngx bueix jiex nyei, mienh muoz-doic. Mv baac ninh mv gaengh duqv sienx Tin-Hungh, yie yaac oix daux gaux weic ninh nyei. Mienh muoz-doic, hnangv naaiv bun mbuo gorngv nyei waac naaic, mbuo maiv dungx gorngv waac la'hopv, maiv dungx gorngv waac cou, maiv dungx kuanv tien. Bun mbuo gorngv nyei waac naaic yungz mienh, bun mbuo gorngv nyei waac bun mienh zieqv taux mbuo benx Yesu nyei naamh nyouz, mbuo benx Giduc mienh. Naaiv mbuo nyei buonc gong, mbuo nyei kuv nyungc zeiv bun mienh zuotc taux se yiem Yesu daaih. Hnangv naaiv bun mbuo gorngv nyei waac naaic, Baulo gorngv, hnangv an nzauv bun ga'naaiv maaih mueix nor. Bun mbuo gorngv nyei waac naaic, mv dungx bun mienh mangc piex mbuo Giduc mienh, mv dungx bun mienh mangc piex mbuo Ziouv Yesu nyei mbuox. Aav dangh ninh mbuo gorngv naaic, ninh mbuo mv gorngv zoih wangc niaa, fai haaix dauh niaa, ninh mbuo gorngv Yesu mienh. Hnangv naaiv mienh haih mangc piex mbuo nyei Yesu. Bun mbuo gorngv nyei waac naaic za'gengh maaih mueix, haih yungz duqv mienh, haih laanh orn hnyouv laanh nyei waac hnangv. Maaih ziex nzunc mbuo ganh Giduc nyei mienh, mv baac mbuo mv haih orn hnyouv waac. Zinh ndaangc yie maaih dauh, ninh gorngv mbuox yie, Meih aengx gengh korv-lienh aqv. Sienx gau Tin-Hungh, lemh diuv, lemh la'mbie, lemh kuv nyei lai-hnaangx yaac mv duqv nyanc aqv. Gengh korv-fiqv mv liuz aqv. Naaiv ninh ganh yaac sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, dongh mv deix naaiv mbuo mv duqv nyanc, mbuo gauh a'hneiv, nyanc daaih yaac mv tengx mbuo, haih zoux mbuo buonv-sin waaic. Yie zinh ndaangc yie yaac daaih hopv diuv mienh. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, bun yie guangc liuz diuv, Singx Lingh dorh jienv yie, bun yie haih biaux duqv ndutv deix waaic sic, bun yie mv zuqc ndau wuov nyei zoux sic daaih bun mienh mangc piex mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, bun yie gorngv nyei waac maiv haih mingh gorngv dorngc mienh, cuoqv mienh qiex jiez. Hnangv naaic, bun mbuo gorngv nyei waac mv bun mienh mangc piex mbuo nyei Ziouv Yesu. Ninh daaih daic weic mbuo, maaiz mbuo nzuonx daaih, mbuo duqv caux Yesu juangc maengc ziangh jienv. Tin Deic Douh gorngv, Tin-Hungh zeix mbuo daaih zuangv jienv ninh ganh. Hnangv naaic mbuo nyei waac caux mbuo zoux nyei sic, mbuo oix zuqc doix yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Hnangv naaiv da'faam joux, Baulo yaac gorngv, weic bun meih mbuo hiuv duqv hnangv haaix nor dau duqv horpc dauh dauh mienh naaic nyei waac. Mienh muoz-doic aac, naaiv se mbuo Giduc mienh horpc zuqc hiuv Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac. Mbuo daux gaux jouh Tin-Hungh bun mbuo jienh oix daux gaux, jienh oix doqc Ging-Sou. Se gorngv mbuo mv doqc Ging-Sou hnangv ih zanc Baulo gorngv joux waac nor, haaix zanc mbuo mingh haaix ndau, mienh muoz naaic taux mbuo, Ei, meih mbuo sienx Tin-Hungh daaih, meih mbuo weic haaix nyungc ndongc naaic jorm hnyouv sienx Tin-Hungh? Mbuo haih mbuox ninh mbuo nyei fai? Mv fai meih sienx Tin-Hungh daaih, sienx Yesu daaih, meih duqv haaix nyungc? Meih haih mbuox ninh mbuo nyei fai? Mv fai Tin-Hungh naaic ninh zoux haaix nyungc? Ninh dongh haaix dauh? Ging-Sou ninh yiem haaix norm dorngx gorngv? Yesu naaic ninh daaih njoux meih naaic ninh hnangv haaix nor njoux meih? Ninh hnangv nor bun cing gorngv meih sienx ninh naaic meih duqv njoux, meih nyei maengc mv zuqc daic. Mv deix naaiv mbuo haih porv mengh bun mienh nyei fai? Mbuo haih dau duqv horpc mienh naaic nyei waac nyei fai? Dongh wuov mienh qiemx zuqc nyei waac nyei fai? Waac naaic nyei fai? Waac dau nyei fai? Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv bun mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo za'gengh oix zuqc aengv Tin-Hungh nyei njang, aengv Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo lomh nzoih juangc jienv laanh daux gaux weic laanh, juangc jienv zoux Yesu nyei zorng-zengx. Mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh, mbuo benx Yesu nyei sai-gorx. Yesu paaiv mbuo dauh dauh, yiem Matv^taai Sou 28 zaang, dauh dauh mbuo zungv hiuv duqv. Yesu gorngv mbuo oix zuqc mingh gormx lungh ndiev weic ninh nyei kuv fienx. Hnangv naaic mbuo mv haih mingh, mbuo yiem mbuo nyei buonv-deic, mbuo yiem Facebook, mbuo sienx Yesu nyei mienh maaih yietc nyungc. Yie gorngv daaih ziqc zuiz zuqc haaix dauh, tov Tin-Hungh guangc zuiz. Se gorngv mbuo haiz Singx Lingh dorh mbuo, mbuo yaac goiv hnyouv nzuonx daaih dongh wuov mbuo horpc zuqc zoux nyei wuov nyungc. Mbuo yiem Facebook mbuo gorngv nyei waac zoux nyei sic naaic bun mbuo zuqc bun cing mbuo taaih Tin-Hungh. Se gorngv mbuo taaih Tin-Hungh, mienh buatc mbuo zoux nyei sic gorngv nyei waac, mienh yaac taaih Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, naaiv za'gengh zien haic oc. Liuz, mbuo ceng Tin-Hungh nyei jauv korv-fiqv gau, mienh muoz-doic aac, yie buatc ziex dauh, maiv daan yiem mbuo naaiv Meiv Guoqv, maiv daan yiem Janx-Taiv, Janx-Laauv, Janx-Zei Guoqv, maaih ziex dauh za'gengh maaih cong-mengh, maaih sing-qiex longx gau, sienx jienv Tin-Hungh, baaux nzung yiem ndau wuov nyei Tin-Hungh nyei nza'hmien nyei ziangh hoc baaux ceng Tin-Hungh. Cuotv liuz yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien nyei ziangh hoc baaux baamh gen nyei nzung, gorngv sieqv gorngv dorn, gorngv hnamv nyei jauv, gorngv maiv nzueic nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, maaih ziex nzunc mienh mv buatc mbuo, mienh dorh mv deix ndau wuov nyei jauv, dorh mbuo baaux nyei nzung zoux nyei sic mingh bungx cuotv dienx taaih, dorh mbuo ndau wuov nyei nzung naaic daaih mingh ndau wuov hinc bun mienh camv buatc. Mienh muoz-doic aac, tov guangc zuiz oc. Se gorngv mbuo haaix dauh corc se haiz maaih mv nyungc zuiz ndoh jienv mbuo nyei, maiv gaengh zaih. Yesu hnoi-hnoi koi jienv ndau wuov nyei hnyouv zipv mbuo, goiv hnyouv nzuonx daaih yienc mbuo nyei eix. Gong-Zoh sou gorngv, hnangv naaic mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz bun Tin-Hungh guangc liuz mbuo nyei zuiz bun qangx mbuo maaih ziangh hoc fingv jiex daaih, nyiemz jiex daaih, bun mbuo haih duqv siang-ziangh maengc. Hnangv naaiv, mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo corc se sienx Tin-Hungh nyei, mbuo nyei hnyouv maiv oix ceng nzengc Tin-Hungh, maiv oix jiu nzengc Tin-Hungh, ih hnoi maiv gaengh zaih oc, mienh muoz-doic aac. Mbuo haih fungx mbuo nyei hnyouv bun Tin-Hungh, bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc, bun Tin-Hungh duqv zipv taaih, duqv zipv ceng yiem mbuo zoux nyei sic. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo maaih nyei sing-qiex dongh wuov longx haic nyei kuv waac, mbuo haih fiev daaih, bun mbuo fiev daaih ceng Tin-Hungh. Dongh mbuo maaih nyei cong-mengh fiev daaih bun mbuo taaih Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo, bun mbuo sienx nyei mienh, bun mbuo haih juangc jienv jienh nyei, bun mbuo zanc-zanc jienh nyei daux gaux, bun mbuo zanc-zanc ging jienv hnyouv laengz zingh Tin-Hungh, mbungh jienv Saadaan, mienv nyei hungh, bun mbuo gorngv nyei waac nzueic nyei cuotv daaih hnangv Yesu nor, bun mbuo duqv nyei nyungc-nyungc mbuo laengz zingh Tin-Hungh, bun mbuo laanh daux gaux weic laanh, bun mbuo lengc jeiv daux gaux, bun Tin-Hungh maiv dungx bun mbuo zoux waaic sic yiem mbuo nyei maengc. Daux gaux tov bun mbuo nyei fin-saeng zunh nyei doz za'gengh zunh benx kuv doz daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh, bun mbuo nyei Tin-Hungh duqv zipv ceng, duqv zipv taaih, mienh muoz-doic aac. Weic zuqc yie hiuv duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo horpc zuqc dauh dauh mbuo zungv oix zuqc maaih naaiv nyungc hnamv hnangv Baulo, hnangv Yesu nyei hnamv nor. Mienh muoz-doic, yie ganh yie yaac mv zeiz fin-saeng, yie ganh yie yaac mv zeiz haaix nyungc mienh. Mv baac yie gengh haiz maaih hnyouv hnamv haic Tin-Hungh, maaih hnyouv hnamv haic mbuo mienh muoz-doic, yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Weic zuqc haaix zanc yie daux gaux nyei ziangh hoc, yie haiz hnyouv mun, buatc taux mbuo Giduc mienh ih jaax ndortv njiec yiem mauv nyei jauv, ndortv njiec yiem ziex nyungc. Hnangv naaic tov mbuo Giduc mienh, Yesu nyei mienh muoz-doic, mbuo daaux nqaang nzuonx daaih, mbuo juangc jienv taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo maaih nyei cong-mengh mbuo daaih daaih longc fu-sux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo cong-mengh maiv gaux, Yaagorpc Sou gorngv, mbuo tov Tin-Hungh, Tin-Hungh oix baeqc baeqc bun mbuo, ninh yaac maiv hemx mbuo. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv laengz zingh dongh meih mbuo haaix dauh duqv zipv haiz Tin-Hungh nyei waac. Ih hnoi dongh a'jang yie gorngv wuov deix mbuo zoux nyei sic haiz maiv doix Tin-Hungh, tov mbuo daux gaux camv deix, liuz mbuo yaac haih ndau wuov nyei tengx jienv daux gaux bun Tin-Hungh haih guangc mbuo zoux jiex daaih nyei sic. Yie ganh yie ndau wuov qiemx zuqc mienh muoz daux gaux weic yie nyei, mienh muoz-doic aac. Hnangv naaic mbuo nyei gorx-youz ziex dauh mbuo yaac qiemx zuqc laanh daux gaux weic laanh. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ceix fuqv, ceix baengh orn, ceix cong-mengh, ceix qaqv, ceix sienx fim bun mbuo yietc zungv mbuo duqv ndau wuov juangc dauh die benx yietc biauv mienh, bun mbuo maiv dungx bun mienh ndau wuov zuiz-mienh mangc piex mbuo gorngv nyei waac zoux nyei sic, bun mbuo laanh juangc jienv daux gaux dengv laanh oc. Hnangv naaiv laengz zingh camv mbuo yietc zungv ndau wuov tengx jienv ndau wuov nyei mbuo sienx nyei mienh bouh laanh bouh laanh, laanh caengx laanh, bun mbuo yietc zungv jiez sin daaih benx norm dang ziux njang. Laengz zingh baengh orn nyei oc. Haaix zanc mbuo maaih ziangh hoc mbuo aengx buangh jiex oc. Hnangv naaic haaix joux dongh wuov yie gorngv daaih haiz ziqc zuiz zuqc mbuo mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh guangc nyei zuiz, yaac tov Tin-Hungh guangc mbuo dauh dauh nyei zuiz, bun mbuo hungx jienv tin-dorngh guoqv mingh. Mingh taux wuov meih mbuo yaac buatc yie, yie yaac buatc meih mbuo, mbuo duqv juangc jienv tin-dorngh guoqv benx yietc biauv nyei mienh. Haa^le^lu^yaa, ceng mbuo njang-laangc Tin-Hungh. Aamen. Hnangv naaiv mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Mienh muoz-doic aac, laengz zingh meih mbuo bieqc daaih caux jienv ndau wuov hoqc naaiv douc Ging-Sou orqc.